Hadirin yang dirahmati Allah, sebagaimana biasa, pengajian dan zikir bersama Ayah di Jeunieb kita bagi dalam tiga sesi. Untuk sesi yang pertama, insya Allah Ayah akan menyampaikan materi pengajian kepada geutanyoe banmandum, isi dari kitab Minhajul Abidin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali. Sesi yang kedua, apabila ada hal yang perlu kita tanyakan, nanti bisa kita konsultasikan bersama Ayah, baik secara langsung ataupun juga bisa melalui SMS. Bisa dicatat nomornya, 0852 0677 7010. Sekali lagi, kami ulangi, 0852 77 06 70 10. Sesi yang terakhir, nanti kita akan sama-sama berzikir dan akan kita tutup dengan acara bertafakur. Untuk menghematkan waktu, kepada Ayah tempat dan waktu kami sediakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bil i'tisami bihablillah wal ibtiadi an manhiyatillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa innakum ilaina la turja'un. Sadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Setelah sama-sama geutanyoe pujoe Allah, kemudian tameuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian. Berikutnya, takzim, takrim, kemuliaan lôn tuan dan geutanyoe bersama banmandum pada gurée geutanyoe bersama, Abidi Usi beserta keluarga, kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, seluruh perangkat pemerintahan gampông dan tokoh-tokoh masyarakat, istimewa kepada gurée-gurée banmandum, leubeh istimewa lom kepada seluruh jamaah, pencinta ilmu, pencinta ibadah, pencinta agama, karena rasa cinta nyoe kheueh maka geutanyoe tameusapat bak malam nyoe taduek di sinoe. Hal nyang taharapkan, geutanyoe tameusapat bak majlis-majlis lagée nyoe, supaya geutanyoe neubri taufik dan hidayah lé Allah, baik dalam bentuk saboh keinsafan dan kesadaran untuk timoh seumangat supaya sisa-sisa usia geutanyoe nyoe bermanfaat dan beruntung, yang pada akhir jih, akhir dari kehidupan geutanyoe adalah husnul khatimah. Nyan nyang geutanyoe harapkan. Maka dalam hal nyan, bak malam nyoe pertama mari tarenungkan kembali, taresapi. Pertama, saboh ayat Allah nyang neupeuingat geutanyoe lam Al-Qur'an. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa innakum ilaina la turja'un. Peue gata-gata nyoe mandum tapike lôn cipta gata nyoe hanya sekedar main-main, keu gura-gura? Peue na tapike bahwa hana keumbali keupada Lôn? Nyan neupeuingat lé Allah lam Al-Quran. Nyang keudua, nyang sering tadeungoe-deungoe, sabe-sabe tadeungoe, yaitu ayat Al-Quran, "Innal insana lafi khusrin." Keubiet-keubiet, beutôi-beutôi manusia nyoe sunggoh lam rugoe. Setiap yang namanya manusia yang lahé u donya nyoe pada dasar jih menjadi rugi, rugoe. Barô hana rugoe, "Illalladzina amanu," keucuali ureuëng-ureuëng nyang beriman. Tapi han sép ngon iman tok. "Wa amilus shalihat," nyang keudua beramal saleh. "Wa tawasau bil haq," saling berwasiat dan mengajak kepada hak, kebaikan dan kebenaran. "Wa tawasau bis sabr," dan saling mengajak untuk kesabaran. Arti jih peue? Apabila geutanyoe hana tapastikan droe teuh beriman, hana tapastikan droe teuh, tadapati droe teuh ureuëng nyang tem beramal saleh, óh lheueh nyan saling mengajak kepada kebaikan dan saling mengajak untuk udeb di dalam kesabaran, maka kehidupan nyoe sia-sia dan rugoe. Maka maséng-maséng geutanyoe jeuet taukur droe keudroe teuh, peue geutanyoe ka itamong di dalam teubiet dari keulompok nyang rugoe, nyan maséng-maséng tatu'oh droe keudroe teuh. Kemudian, na hadis Nabi saboh teuk. Peue neupeugah lé Nabi? "Kullukum dhal." Kamu semuanya itu sesat. Makna sesat, perjalanan udeb nyoe berujung u neuraka. "Illal alim," kecuali ureuëng alim. Dalam hadis yang lain dia peugah, "Kullukum halikun," kamu semua itu binasa. "Illal alim," kecuali ureuëng alim nyang na iéleumé. Meusambong lom, "Kullul alim halikun," mandum ureuëng nyang na iéleumé binasa. "Illal amil," kecuali ureuëng nyang beramal ngon iéleumé. Na iéleumé tok hana sie-sie. Amal nyang lagée iéleumé. Ureuëng nyang beramal, "Kullu amilin halikun." Ureuëng nyang beramal pih mantong bahaya, binasa teuh. "Illal mukhlisin," kecuali ureuëng nyang ikhlas. Jadi keuneulheueh buet, iéleumé nyoe hana iéleumé nyan phon sika aju, phon kon aju ka hana harapan. Lheueh na iéleumé pih mantong meurisiko cit, meunyoe hana taamal lagée iéleumé. Ureuëng amai nyan pih gohlom jikeubuet cit, meunyoe hana beutôi-beutôi ikhlas. Arti jih peue? Pastikan phon ilée beuseb iéleumé nyang geuwajéb lé Allah. Lheueh seb iéleumé, taamalkan seusuai ngon iéleumé. Óh lheueh taamal, hana teurimong silom lé Allah. Gohlom beuruntung mantong bahaya, keucuali di taamal nyan beu-ikhlas. Maka, watée tapike-pike meunan, watée tasadari meunyoe biet tareunungkan, langsong deuh lam pikeran deuh. Meudimaté roh manyak uroe nyan, kok bahagia. Nyoe ka taudeb aju-aju, watée taingat keu maté, susah teuh. Nyang na mangat watée tuwoe teuh. Óh lheueh nyan taudeb pih susah. Tamaté pih hana tijeuet. Cuma alah na laloe teuh. Hana teuingat teuh. Kureueng sadar sagai. Nyang keuh inan. Na inan teunang. Geujeuet peugah, meunyoe binatang nyoe isadari, ha, isadari lagée peue teupeue teuntang peue lheueh maté nyang teujadi bak manusia. Hana tareumpok saboh binatang pih nyang tumbon. Susah. Leupah yo. Mai tanyoe ureuëng, adak peue tapeubuet, hana susah teuh, kém-kém keudroe teuh. Kadang-kadang iéleumé hana, seumayang tan, sapu hana, kém-kém keudroe teuh, biasa mantong. Pakon hana tateupeue peue akibat bahaya keu depan? Peue sabab lagée nyan? Peurtama, kareuna ghaflah. Tanyoe nyoe laloe. Hana teuingat teuh. Malah kadang le hana tateupeue peue nyang akan tahadapi seuteulah takeubah donya nyoe. Maka teunang mantong. Maka Nabi neupeuingat. Peuingat bak hadih laén, meunyoe gata tateupeue lagée peue nyang lôn teupeue, nyan pasti tamoe keudroe teuh teubi-teubi. Hana teumé khém. Ci taingat keujadian watée Fatimah wafat. Fatimah, aneuëk Rasulullah, peurumoh Saidina Ali. Nyang mungken tanyoe ka tatu'oh, meudeungoe ceurita wafeuet Fatimah. Na deungoe, kan? Nah. Nyoe na hana payah tapeugah lé. Peurtama, nyoe seujarah Fatimah wafat. Di saat Hasan ngon Husein mantong ubeuet-ubeuet, gohlom jeuet manoe keudroe, payah neuseumanoe lé Fatimah. Jadi, bak saboh saat Fatimah mulai sakét. Kareuna Saidina Ali ureuëng nyang cukup sibuk deungon peujuangan Islam, mungken kayém hana i rumoh dan geurelakan Suami jak berjuang, pejuang agama. Bak saboh saat Fatimah sakét. Seumaken brat sakét, timoh firasat bak Fatimah, gobnyan hana panyang lé umu. Neuteupeue lewat makrifah lam até, neupeuteupeue lé Allah bahwa hana treb umu. Lam sakét nyan neuéh di ateueh tika éh. Hasan ngon Husein duek bak binéh nyang mantong ubit. Neukalon lé ateueh aneuëk neuh Hasan nyang mantong ubit. Neukalon ateueh Husein nyang mantong ubit. Timoh peurasaan. Lôn hana lôn teumé. Peurayeuk hai aneuëk. Mak akan woe bak Allah. Hasan ngon Husein nyang mantong ubit watée nyan. Hai maklumlah aneuëk miet. Mungken antara muphom ngon hana muphom. Dudoe teuingat Fatimah. Bah, lôn seumanoe keuneuk lheueh. Neumat bak jaroe Hasan ngon Husein deungon tuboh nyang mantong sakét. Neumé umon jak seumanoe. Sira neuseumanoe neukheun, "Alah aneuëk hai, alah aneuëk, hana teumé sadoh sampoe rayeuk, mak akan neucok lé Allah untuk seulama-lama jih. Nyoe seuneulheueh lôn seumanoe." Maka seumanoe lah. Dudoe lheueh neuseumanoe neupeusôk bajée. Watée nyan langsong neuéh Fatimah ateueh tika éh. Hasan ngon Husein mantong ubit teuduek di keuneudeng mak. Seumeuntara ayah Saidina Ali hana di rumoh. Watée teungoh keujadian, sidroe mak keuneuk meuninggai, dua boh aneuëk nyang mantong ubit di keuneudeng. Jadi batuk Abu Dzar. Neujak. Neukalon kondisi, teukeujot Abu Dzar neuteupeue aneuëk Rasulullah keuneuk woe bak Allah. Oh, po lôn, peue nyoe keujadian? Singkat cerita, Fatimah neutinggalkan donya nyoe seulama-lama jih. Tinggai dua boh cucoe Rasulullah, yaitu aneuëk Fatimah, Hasan ngon Husein nyang mantong ubit. Paneuk tu'ét cerita, Lheueh tajhid, meulah keudeh bak kuburan. Watée trok keudeh bak kuburan, watée keuneuk tanom, neukheun lé Abu Zar, "Hai kubu hai, nyoe zuriet Rasulullah, aneuëk Rasulullah, ka teukeubah jasad bak kah hai kubu. Takdir Allah iteubiet suara boh jawaban, lôn kon teumpat bangga-bangga soe yah. Ukoran inoe kon tanyong soe po aneuëk, tapi soe nyang na amal, seulamat. Meunyoe hana amal, saban mandum teugantung soe yah aneuëk soe po." Rupa jih, di saat phon takeubah donya nyoe, geuseumiyueb lam kuburan, roh tanyoe u alam barzakh. Sangat peunteng amal keubaikan. Watée nyan deuh hana yum rumoh nyang tari nyang lagak, hana yum pakaian, hana yum fasilitas dunia. Nyang meuyum adalah amal nyang neuteurimong lé Allah. Untuk neuteurimong lé Allah amalan tanyoe, pastikan peuet peukara bunoe. Peurtama, harôh beutôi-beutôi na iéleumé, kon ikut-ikutan. Iéleumé nyang meuhajat untuk setiap amalan nyang geutanyoe peubuet. Nyang keudua, beutôi-beutôi taamalkan. Nyang keulhée, pastikan beuikhlas, bék riya. Tamita iéleumé puih, kareuna iéleumé nyan han sisuai ngon nafsu. Meunyoe iéleumé untuk keupeuntengan donya, nyan sisuai ngon nafsu teuh. Asai peugah ngon iéleumé nyoe gét masa depan, deumi sumber keuhidupan, nyan beuseumangat mita iéleumé nyan. Meunyoe iéleumé nyan bak peugah nyoe pahala, jéh pahala syeuruga, oh pahala roh. Sehingga na ureuëng tapakat-pakat jak tabeuet Quran jak. Nyan beu-o geuh, keu beu-o jak beuet. Tapeugah hai, tabeuet surat Waqiah jak. Nyan meunyoe tabeuet bagaih kaya, nyan baru jeuet. Asai meudaleh ngon peuen, meudaleh ngon péng, timoh seumangat. Ban tapeugah keu pahala, seu-i laju. Pahala nyang peugah bak geutanyoe. Hana geuteupeue tanyoe teungoh hawa teungoh peue laén. Teungoh tapike keu péng nyang peugah pahala. Teungoh tapike mita hareuta nyang peugah pahala. Nafsu cenderung kepada kesenangan dunia, tuwoe akhirat. Nyan keuhinan rhot keupuih bak mita iéleumé. Han sisuai ngon nafsu. Sementara umum manusia ngon musyawarah biasa dua macam. Saboh syaitan, nyang keudua nafsu. Tanyong peundapat bak jih sabe-sabe. Nyoe peue tapeubuet peue bék. Keu lé syaitan bék, oh ka beutôi. Seumbot nafsu, a cocok nyan. Nyang ka lagée nyan tu. Sehingga hana jadeh-jadeh. I malaikat hék geugeusah, hana soe peupée pih. Teuingat teuh keunan taseumayang, pih beuo teuh. Teuingat keunan hai tamita iéleumé, nyoe peureulée iéleumé, tapi beuo teuh. Watée beuo, timoh alasan, halangan nyoe, halangan jih, hase nyoe, hase jih, woe keu tan jadeh jih. Kon hék seubeuna jih. Brat bak peurasaan nafsu, sehingga le ureuëng han geumita iéleumé kareuna han ék lawan nafsu bosan keu iéleumé. Watée geutanyoe ka beu-o, nyan buet nyang paleng brat, kareuna buet nyang paleng bosan, nyang paleng geuhon, buet nyang paleng beu-o teuh. Nyoe meunan. Tapi buet nyang paleng galak nyan buet paleng phôi. Keujeuet le taeu ureuëng meunyoe tapakat peubuet ibadat, tateukeudi geujak, trok keudeh teungeut keudroe. Hebat teuma beu-o, iwoe keu teungeut. Peureuseh gét tajok ubat teungeut. Meungeuluh, ilôn pane na, padum uroe nyoe hana gét teungeut sagai. Jok Quran, tayue beuet langsong teungeut. Ya, atau tayue meuratéb, beutrép, bacut langsong ju teungeut. Hana meuné trok teungeut tu. Gét laju keudeh teungeut. Lôn teuingat lôn jameun TKM nyang meudoa-meudoa bak ureuëng maté. Teungoh gob meuratéb teungoh-teungoh geuh. Meuratéb doa. Teungoh kheun qul hu, qul huwallahu ahad, Allahu samad, geuh nyan awai kon ka geumita tamé. Ka geupeusiab droe teuh, bai mita jok tamé meusadeue. Ha, geupiah bak ulée geucok peuduek nyoe bak tu'ôt geupeudong nyoe meunoe. Qul huwallahu ahad, Allahu samad nyan teungoh. Na ureuëng nyang geumeulumpoe, geumeulumpoe teungoh geumu'ue. Teungoh lam kawan meuratéb nyan geumeulumpoe teungoh mu'ue. Teungoh gob kheun qul hu, treu. Kok raya tu teukeujeuet pakai gob teungoh kheun qul hu nyan treu. Dudoe teuh lheueh meudoa tanyong, peue pakon kheun treu ira meunoe, meulumpoe teungoh mu'ue. That gét teungoh. Geujeuet buet beuzikir, buet mita iéleumé, nyan jih han jeuet treb-treb. Ha. Geujeuet tanyoe nyang seumeubeuet-seumeubeuet nyoe beuna peurasaan bacut. Nyang taeu mualaf, mualaf nyang brat-brat, nyan han jeuet treb-treb. Nyoe treb nyan bék tapeusalah gobnyan, salah geutanyoe. Peureuséh lagée tabi bu keu aneuk manyak, lagée bu tamah tabi. Tacué, tacué ju nyan muta. Keujih ideh teuh peugah ideh nyoe bak seumayang Jumaat peugah Nabi. Geuyue peutu'ét khutubah, geuyue peupanyang seumayang. Han jeuet treb-treb. Geujeuet ilôn adak jeuet na lôn peugah haba siat sagai. Tayue lôn. Takot neucok keusimpulan teuh, han kujak lé beurangkaja. Kita eu ka puasa, tem seumayang tarawih puasa. Nyan geupiléh pat nyang paleng bagah, pat nyang paleng awai lheueh. Ya, meunyoe na teungku imum geumé ayat panyang, nyan geutanda. Nyan phon ilée bak geumé ayat panyang, lambat bak geubaca, nyan geumpék-pék latée lé likot. Ayat panyang, ayat panyang, ayat panyang, ayat panyang. Han kujak lé beurangkaja, kujak ibu. Nyan singoh teuh geutanyoe, ibu. Jak dayah meulasah, dayah seumayang, jak seumeujid, kon soe imum lé. Nyoe teungku jih that jak, ibu. That jrat malam nyoe. Treb dah. Gabuek keudeh beubagah lheueh. Ya. Sang-sang meunoe ureuëng chik deungon pintak ideh rumoh, leupah meukarat geuh. Ya. Watée karab beubagah lheueh, watée lheueh seumayang ka hana meuho jak. Keu nyoe ho tajak ilée. Ya, ka hana meuho jak, hana meuho. Pat tak duek ilée nyang ureuëng agam. Kidai kupi teuh ilée. Nyang ka hana ho meujak. Nyang neukarab peunakan ideh po cit. Si meunan jih, isai syaitan, peureulée keunoe, peureulée keudeh, dumpeue teuingat watée teungoh seumayang. Bunoe hana teuingat tapi peuiték, asai ka taseumayang ka teuingat keu deuk aneuk iték. Ka teuingat aneuk iték ka deuk, ka teuingat aneuk iték gohlom tapeuhah keureupok, ka teuingat aneuk iték gohlom tapeulop. Bunoe ka hana teuingat teuh. Ka teuingat keu broh gohlom tasampoe. Nyan akibat bosan, hana meunarik. Pakon nafsu han item. Kon han tem teunaga. Han item lé peurasaan. Buet jak u syurga, modal utama phon korban peurasaan. Pengorbanan phon korban peurasaan. Ai beurah geuyue meuseudeukah. Ka meutamah niet hareuta teuh, keu korban di peurasaan teuh. Ka nyoe? Tapi meunyoe keu eumpeuen, hana korban peurasaan. Pulom teungoh deuk tu, watèe kalon eumpeuen, nyoe ubé habéh hana masalah. Taeu ureueng watèe roh geupuasa, tuwoe geubeudôh sawoe. Meuleueh nyan hék geuh lam uroe tari, teuseupeu jak gurèe. Geukalon teuh ureueng meukat cindui meukat nyoe adat jeuet keu geureubak nyan geupuwoe keu gobnyan mandum. Geubloe nyoe, geubloe jih, geubloe nyoe macam tumpôk peunoh. Óh lheueh nyan habéh geupajoh. Hai peucai pih na, lheueh na peucai na gadôh-gadôh lom, leumang lom, lumpur na. Soe yue nyan, nafsu. Padahai peureulèe that. Deuh kan? Nafsu nyoe jumoe jih, ata hana peureulèe awai. Rusak manusia karena jumoh keu ata hana peureulèe. Hawa keu ata hana peureulèe. Kiban tapeugöt teuma hawa? Hawa nyang keu tapeugöt. Nyoe keuh inan bak buet lawan nafsu, terjadilah korban perasaan. Manusia yang siap untuk korban perasaan tetap akan cenderung mengikuti dorongan nafsu. Maka, nyoe tanyoe nyang seumeubeuet-seumeubeuet nyoe, nyoe tanyoe bèk tatimang peurasaan ureueng jih lagèe peurasaan geutanyoe. Geutanda han geujak lé singoh. Sehingga jeuet keu fitnah. Tapike tanyoe tabi nyoe tapeubeuet beusép-sép beupuai. Padahai nyan jeuet keu racôn nyan. Meumaté han geujak lé. Payah bacut-bacut lagèe tabi bu aneuk miet. Payah tapéh keu. Ha, payah tapeulumiet, nyan taculok lom bacut-bacut. Lé nyan pih han teutek ék keu si. Jadi, yang membuat susah mita ileumèe nyoe, tok karena hana sesuai ngon nafsu. Tapi meunyoe ileumèe nyang sesuai ngon nafsu, nyan beurangkaban geutem. Tapi meunyoe ileumèe untuk akhirat karena Allah, tapeunjara jeuet, geupok peunjara. Geupok peunjara, geuteubiet inan. Cuman droe-droe neuh nyang ka trok-trok keunoe malam nyoe, nyan alhamdulillah. Ha, ka hana soe paksa jak keunoe kan? Ha, berarti nyan taufik dan hidayah Allah. Nyan terima kasih keudeh keu Allah, bersyukur keu Allah. Meunyoe kon neubri taufik lé hidayah lé Allah, harôh neuti tajak. Nyang keudua, mengamalkan ileumèe. Nyan leubeh puih lom. Boh ileumèe ibadat zahir, apalagi ileumèe nyang meunyangkot ngon ibadat amal batin. Sehingga na lheueh sukses bak ileumèe, gagal bak beuramal. Macam tabeuet, macam ileumèe na, tapi han ék taterapkan. Ileumèe teuntang dengki, tapi teutap dengki. Tabeuet bab teukabu, tapi teutap teukabu. Tabeuet bak ikhlaih, tapi teutap ria. Seuteulah beutôi tabeuramal, yaitu itu beubeutôi-beutôi ikhlas. Nyan ikhlas nyan tapeugah mangat. Teutapi untuk beutôi-beutôi jeuet keu ureuëng ikhlas, leupah phé. Nyoe miseue cuntoh jih nyoe. Nyoe kamoe seumeubeuet ngon droeneuh beuet. Droeneuh na ikhlas dan beuet? Ikhlas. Ureuëng seumeubeuet? Ikhlas. Tapi tapeugah mangat. Sabab ria nyan gadôh ikhlas, nyan sisuai ngon nafsu. Ikhlas ureuëng beuet leubeh gampang daripada ikhlas kamoe seumeubeuet. Peue sabab? Potensi ria bak ureuëng seumeubeuet leubeh brat daripada potensi ria bak ureuëng beuet. Sehingga tantangan ikhlas seumaken rayeuk, seumaken brat tantangan ikhlas. Sabab ria nyan hana meucéh untuk mita harta tok bak tapeubuet ibadah. Mita pujian, mita gah, mita keutokohan, mita nama. Nyan atra trok latée. Kadang bak taniet phon taibadat ikhlas, dudoe trok keudroe ria nyan. Meucue geupeugah. Nyoe geuceurita di dalam kitab Minhajul Abidin. Dalam kitab Minhajul Abidin, geupeugah lé Imam Ghazali, ceurita na seubahagian ureuëng saleh geupeugah. Peue geupeugah, "Kuntu lailatan fi waqti sahar fi ghurfatin ladai syari'atin aqra'u surata Taha." Lôn bak saboh malam watée saho, bak binéh jalan. Paih rumoh geuh nyan bak binéh jalan. Watée falamma khatamtuha, watée ka keuneuk peuseuleusai bak seuneulheueh surat Taha, prak teungeut geuh siat. Teungeut geuduek nyan langsong teungeut geuh. Hana treb teungeut geuh. Lam teungeut nyan, langsong deuh bak mata geuh nyan trok sidroe ureuëng. Trok sidroe ureuëng geutreun dari langét. Geudong ikeue geuh nyan. Nyan lam teungeut siat nyan. Teugeudong bak keue geuh nyan, na keureutah catatan amalan bak jaroe. Lam keureutah nyan meutuléh ubena surat Taha nyang geuh nyan baca. Óh lheueh nyan di bawah tiep kalimat geutuléh pahala. Mulai dari baca bismillah, tiep kalimat dari ayat meucantum, nyoe kalimat nyoe dek meunoe pahala, kalimat jih meutuléh pahala. Na catatan pahala mandum. Keucuali bak saboh kalimat kosong. Laén mandum yub na pahala, nyoe na pahala, jih na pahala, tapi na saboh kalimat li meunan plong, hana meutuléh pahala. Watée geukalon meunan, geutanyong, Nyoe mandum-mandum tiep kalimat geutuléh 10 keubaikan. 10 boh hasanat. Watée geukalon bak saboh kalimat hana, maka geukheun. Geukheun bak ureuëng nyan. Nyan lam teungeut geuliat. "Wallah, qara'tu hadhil kalimat, wa la ara laha thawaban. Ha, wa la araha utsbitat." Demi Allah, nyoe kalimat nyoe lôn na lôn baca bunoe. Nyoe pakon hana pahala? Laén na gob. Pakon saboh kalimat nyoe hana pahala? Dan hana jumlah pahala nyang geutuléh inan. Ha, geukheun lé ureuëng bunoe nyang ka ideueng geuyan. Beutôi, nyan droeneuh peugah beutôi. Beutôi droeneuh na neubaca. Dan droeneuh na neubaca, dan kamoe ka lheueh meutuléh nyan. Nyan pahala ata kalimat nyang kosong nyan ka lheueh meutuléh. Cuman, watée meutuléh nyan kamoe na panggilan dari pihak Arasy. Trok teguran dari pihak Arasy. Geupeurintah untuk sampôh ata nyan. Pahala di bawah satu kalimat nyan geuyue sampôh. Suara dari peurintah dari Arasy. Ha. Wa asqitu tsawabaha, sampôh dan gugurkan pahala. Maka kamoe sampôh. Ya, geukheun lé ureuëng nyang beungèh, karena ka peurintah sampôh, kamoe sampôh. Phon ka lheueh kamoe tuléh. Watée nyan, fabakaitu fi manami, lam teungeut nyan, geumo. Lam teungeut geumo. Mo biet-biet ju lam teungeut geuh, kon mo peuet lumpau. Teungeut-teungeut nyan geumo, preuek jaga ngon turoe geuh. Ka geumo seudeh that-that. Pakon hana pahala, ka hana pahala ata nyan. Ha. Oh, nyan gohlom jaga kan, geumo lam teungeut. Lam teungeut nyan ka geurôh geumo. Wa qultu lima fa'altum dzalika. Dan lôn tanyong keu ceurita geuh nyan, pakon droeneuh neujak sampôh ata nyan? Peue seubab neusampôh? Ha. Geupeugah teuk, "Marra rajulun farafa'ta biha sautaka li ajli, fadzahaba tsawabuha." Kareuna watée droe teungoh neubeuet, kareuna bak binéh jalan meulewat teuk ureuëng. Watée lewat ureuëng, neupeurayeuk su, neupeudingoe keudeh. Ya, neupeuleuba, lôn teungoh kubeuet nyoe. Mangat peudingoe bak ureuëng laén. Nyang keuh kareuna nyan kamoe payah sampôh. Trok laporan, nyan hana ikhlaih jih. Sampôh keuh. Ka sampôh. Fadzahaba tsawabuha, ka gadôh pahala. Peue sabab? Dia. Maka geupeugah, ha, pahala nyan cukup jai, tapi syarat beuneuteurimong lé Allah, tapi syarat beuneuteurimong beukabul. Pahala la ilaha illallah sikrek takheun leubeh meuyum dari bumoe dan langét dan asoe bumoe asoe langét. Tapi syarat beuneuteurimong lé Allah. Meunyoe ria, hana teurimong. Geutanyoe bak mita-mita hayeue bak gob, mita pujian, nyang keuh inan abéh reuloh pahala tubena, padahai leupah jai pahala nyan. Pahala jak beuet leupah jai, fadilah jak majlis taklim leupah jai, fadilah seumeubeuet leupah jai, tapi teupape mandum. Pakon? Pakon hana ikhlas? Na tatuntut seulaén daripada ridha Allah atau pahala akhirat bak tapeubuet ibadat. Kadang na 70 thon taibadat, abéh hanya siminét sagai ngon ria. Hana bahaya? Bahaya. Itanyoe nyan meunyoe gohlom tapeugah bak gob hana mangat soe teuh. Ha, sehingga peugah lom kejadian. Kejadian Sufyan Suri. Geujak beutamu bak saboh rumoh, bak sidroe ureuëng. Trok sidroe ulama besar, sufi, aulia Allah. keu jak beurtamu bak saboh rumoh. Dan sahabat ramé-ramé, sahabat Sufyan Sauri, murid-murid Sufyan Sauri ikot jak meujamé bak saboh rumoh. Jadi, po rumoh nyan, watée ka na jamé, peue geukheun keu jamé? Faqala li ahlihi, geukheun bak keuluwarga, "Hatu tabaq lalladzi ataitu bihi fil hujjatil ula." Hai, kacok tabak kamé keunoe, geutanyoe. Tapi tabak nyang kon haji phon lôn po. Tetapi balladzi ataitu bihi fil hujjati tsaniyah. Tapi ata tabak ata lôn po haji keudua. Peue tujuan gobnyan keuneuk peugah, "Hai lôn, bèk neupike sigoe kujak u haji, wagoe." Tapi cerita tabak. Boh meudeh ju cok tabak, cok tabak mantong pun daleh keu haji. Padahai keunan peureulèe cerita, nyang peureulèe keuneuk peugah droe, keuneuk peugah droe lôn na kujak u haji beuh, kon sigoe. Nah. Fanazara ilaihi Sufyan. Geukalon ateueh gobnyan lé Sufyan Sauri. Watèe gobnyan peugah haba. Peue geukheun, "Qad afsada alaihi bihadza hujjataihi, hajjataihi." Ka ipeureuloh lé sinyoe dua boh haji. Peue sabab? Gobnyan cari pujian, cari nilai bak manusia lewat ibadat. Na bagah reuloh ibadat teuh, gara-gara riya. Jameun bak tapeusapat péng leupah hék teuh. Lheueh nyan waiting list lom. Meuthon-thon tapreh. Óh lheueh nyan watèe tajak keudeh jra teuh lom. Sak-sak bak tawaf, sak-sak nyoe jra teuh keudeh. Na nyang rhot sakét teuh lom. Bak tawoe u gampông, siteungoh minét phak mandum. Gara-gara gadôh, karena gampang that peugadôh ibadat. Ngon riya nyan, ngon lidah sagai. Tapi meunyoe tapeugah hana niet untuk mita gah, nyan hana riya. Kon untuk mita nama, kon mita pujian, kon mita nilai bak ureuëng lewat ibadat, nyan hana peue-peue adak tapeugah. Tapi meunyoe reutak-reutak geutanyoe, teuleupah hawa teuka tanyan. Ilôn ikhlas. Hana ikhlas, ibeudôh keudroe, trok keudroe tanyan. Hana tareuncana. Di gob cerita, itanyoe cerita di. Ya. Hana meusoe tanyong pih. I gob mitanyong tan ka tacerita, "Watèe lôn tawaf meunoe, tawaf meudeh." Padahai keuneuk peugah, "Lôn ka lheueh jak haji beuh." Ya. Nyang teupeue riya hana, nyan lampôh até nyang peugah nyan. Na bahaya riya? Bahaya. Hék tabuet ibadat reuloh siat kan. Maka, ikhlas nyoe hal nyang paleng peunteng tajaga, supaya nilai balasan ibadah nyan nyang cukup rayeuk bèk gadôh. Sabab ibadat nyan kon cuma le jih, tapi beureuséh jih nyang paleng peunteng. Lagèe peugah, soe nyang kheun, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit, biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir," nyan khairum minad dunya wa ma fiha. Pahala jih hana trok siteungoh minét tabaca. Atau siteungoh minét sagai. Habéh watèe, pih hana trok. Tapi, meunyoe neuteurimong lé Allah, pahala jih leubeh baik dari dunia dan isi dunia, sidub bernilai amal kebaikannya. Tapi syarat beureuséh, bèk kuto ngon riya, yaitu hana ikhlas. Maka, usaha até beuikhlas nyan hal nyang terpenting. Maka neupeugah lé Nabi, singoh udeb agama nyoe biqaumin la khalaqa lahum, deungon kaum nyang hana akhlak, teumasok hana até nyang ikhlas. Maka di malam nyoe sangat beuruntung tanyoe taduek malam nyoe inoe. Pertama, Allah teukeudi lôn lôn peugah ata nyan. Nyang keudua, beuteukeudi lé Allah, tanyoe beubeuseumangat mandum memiliki hati nyang ikhlas. Peue nyang tapeubuet hana peungaroh, boh dicela, boh dipujoe lé manusia, boh hayeue bak manusia, nyang peunteng meuyum bak Allah, nyan nyang beuruntung. Pakat meunan? Alangkah bangga dan bahagia tanyoe meunyoe neubi lé Allah taufik mampu tamiliki hati nyang ikhlas. Hati nyang ikhlas nyoe keuh sumber keubahagiaan tanyoe, sukses dunia akhirat. Di tanyoe bék galak-galak that, pujoe gob, bék yue caci lé ureuëng lah. Tapi bék cit lagée si panteue alée tanyoe. Tatak han meuparot, tacarô hana malée, ulok-ulok bék cit. Ha. Yang penting ikhlas karena Allah. Ha. Cuman ileumé ikhlas nyan payah tabeuet, nyoe malam nyoe pane beuet. Cerita sagai. Beuet lom nyang bak gurée-gurée nyang peubeuet. Ha, hai tapeubeuet gob ngon ikhlas droe-droe teuh. Kan? Ha. Karena droeneuh nyang tukang beuet nyoe leubeh seulamat untuk dapat ikhlas ngon kamoe tukang seumeubeuet. I kamoe nyoe leumbong geuda. Hai jeuet keu gurée. Lheueh ria mong lom. Hai gara-gara icom jaroe watée. Tapike droe teuh ka meusaboh lam syeuruga, gob lam nuraka mandum. Ha? Padahai ka itimoh teukabu inan. Ka paih bahaya lom. Ka itimoh ria inan. Hai droeneuh ureuëng beuet peue ria, di keudeh droeneuh ureuëng bangai mah, nan ya beuet kan tawadu hai droeneuh gila. Eh, kamoe pane na? Gaya. Peugah pahala leubeh leumeh kop, kop jai, pi teupapa mandum ria deh, oi. Kadang jeuet peureulée hawa keunoe, hawa keudeh. Ha. Jadi, nyoe persoalan bersama. Persoalan ikhlas nyan kon persoalan retak geutanyoe. Ureuëng ulia, aulia Allah. Teumakot geuh hana ikhlas. Maken brat gét ureuëng, maken yo keudroe, maken geurasa droe geuh hana ikhlas. Nyang pike-pike droe ikhlas geuretak-retak geutanyoe. Paih gét-gét pike droe. Keujeuet lagée Haris Muhasibi. Meunyoe itudoh lé ureuëng gobnyan ria, nyan cocok bah, sit lôn ria. Pakon? Kareuna ria nyoe le that tingkatan. Na ria nyang paleng halôh, nyang han tarasa, tapi ria, singoh Allah geupeuleumah ata nyan droe dan hana tateupeue. Nyang hana tateupeue ka retak-retak iéleumé geutanyoe. Ureuëng iéleumé leubeh 10 kali tinggi bak geutanyoe, teumakot geutakot na ria. Peue jih dak peugah, dia ka ikhlas dah. Cuma tameulakée bak Allah, neupeumeu'ah mantong, "Ya Allah, nyoe keu jeuet teuh that-that bak ikhlas that, siat tateu'oh ilée." Hai watée ibadat nyoe, mandum-mandum ibadat kan? Nyoe malam nyoe taduek ngon ibadat. Nyoe kan? Aulia nyang na lam glé, aulia nyang na lam laôt, beuribadah si mandum. Cukôp hayeue-hayeue ibadah ureuëng nyan. Tanyoe ibadah si. Nyan ubena amai malam na malaikat teuh beungoh geupeuék. Amai uroe teuh seupôt geupeuék. Kirém keudeh u langét. Peuék mandum ata tanyoe lam kawan. Nyoe ibadat ureuëng nyan, nyoe para aulia. Ureuëng hayeue-hayeue, kok hayeue-hayeue ibadat, kok hebat-hebat. Lam kawai geutanyoe na ibadat tanyoe, geuangkot lé malaikat. Gobnyan ibadat ureuëng nyan leupah meuyuem, peureséh lagée ureuëng jak bak khanduri, bak khanduri bak istana raja. Nyang kaya-kaya mé kado, tanyoe pih mé cit jak bak khanduri mé kado. I ureuëng nyan teuh geumé kado. Ha, keu kado gunci rumoh, keu hadiah rumoh, keu kado cok gunci. Na nyang gunci moto. Itanyoe hana sanggob. Nyang na ilikot moh ôn paku. Ha, nyang na ôn paku, boh panah brok punggong. Lôn neujak bak khanduri, nyang na nyoe keuh nyoe mé keudeh. Tu keudeh peusapat bak teumpat kado. Teupeusapat igob kado, na nyang cien, na nyang méuh. Iniréng nyan na ôn paku tanyoe. Nyan malaikat ka geupeuék sabe-sabe. Nyan meuseu na droe teuh idéh geutanyong, "Nyoe soe po nyoe?" Hana tajeuet peugah talông. Ya, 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 soe po amai nyoe, gata brok-brok du keu. Soe po, soe po. Nyan pasti tameuthom, bèk kapeugah-peugah nyan talông, malèe teuh. Teuh taeu tagoe. Sehingga Atha As-Sulami, Atha As-Sulami, igobnyan ureuëng nyang paleng teumakot, takot hana beutôi amalan gobnyan singoh watée neupeuriksa lé Allah uroe akhirat. Sehingga buet gobnyan cop-cop ijée, peugöt-peugöt ija. Bak di uroe pikeran, nyoe lôn peugöt ija beugöt that. Ha. Supaya yum jih beugöt meuhai. Meunyoe beureukan siuroe lheueh sikrek, atra nyan limong uroe barô lheueh. Harapan jih, yum jih beusangat meuhai. Lheueh geupeugöt geumé ju keudeh bak toke. Trok keudeh bak toke, nyoe geuharab nyoe beureukan yum 100.000, nyoe na yum sang 600.000. Barô geujok bak toke, bak awak ahli kalon ija, ipeugah teuk, "Oh, kon meunoe nyang meuhai nyoe, salah, ideh salah. 50.000 jeuet." Nyang geupreh biasa beureukan nyang biasa 100.000, nyoe geuharab 600.000, kai lakée 50.000. Watée lakée 50.000, geumoe. Musok-musok geumoe. Cuman sidroe ureuëng hebat moe hinan. Ié bak toke nyan ka hana meu'oh, ikot kalon gob pike peue peulaku teuka nyang gaya poh gaya. Hai Teungku Atha, hai bèk neumoe malèe lôn, ipike gob teuntang lôn ilaya droe, neupue ilée masalah murah that lôn lakée, hana peue-peue ka kheueh lagée droeneuh kheun laju. Nyang bèk neumoe, neumeu'oh sagai lôn kalon gob. Man lôn lakée yum sisuai nyoe, kualitas jih hana göt, lôn salah neupeugah. Dong jaweueb geuh nyan, ilôn kon lôn moe kareuna murah yum ija. Na tinggai geupeulaén. Pakri amalan lôn uroe nyoe nyang lôn anggab leupah paih, leupah beutôi, watée trok uroe akhirat ka geupeugah salah rata sagoe. Kiban taneuk gisa lom, taneuk peurbaiki. Ija nyoe nyang salah, jeuet lôn puwoe u rumoh lôn peurbaiki. Tapi meunyoe deuh amalan tanyoe hana beutôi singoh uroe akhirat, peue na jeuet tawoe keunoe donya tapeurbaiki sigoe teuk, taudeb sigoe teuk. Hana mungken. Maka, mita ileumèe nyang berkaitan ngon ibadah dan amal hal nyang terpenting. Oi, tanyoe ka tuha, ka kheueh hantom panyang umu, ka kheueh takarat ju watée tuha. Mangka teulat bacut, kiban taneuk peugöt soe göt tan. Alhamdulillah. Tanyoe husnul khatimah. Tapi nyang muda-muda, alangkah bahagia. Watée muda, udeb rayeuk lam ileumèe. Sabab apapun cerita, akan trok beuh bak saboh saat meunyeusal hana ileumèe. Akan tarasa peunyesalan trok watée jih singoh bak saboh saat hana amal. Supaya bék meunyeusal. Alangkah bahagia apabila aneuëk-aneuëk geutanyoe lahé di lingkungan nyang na peuduli keu iéleumé. Nyoe uroe nyoe, nyoe geutanyoe ureuëng ka teulat lahé. Nyang na-na aneuëk meunyoe biet taseumiké keu aneuëk hana tho mumé pih. Hana teumpat meupeuduek pih. Tapeuduek inoe ka icok sabu-sabu, tapeuduek idéh ka icok lé peue laén, hana tho mumé pih. Pat susah teuh keu aneuëk teuh. Ka yo? Alangkah bahagia meunyoe aneuëk tanyoe lahé lam lingkungan peuncinta iéleumé, seumangat iéleumé. Meuhan meunyeusai. Meunyeusai teurayeuk teungoh. Hai lôn keu ureuëng jak-jak. Na ureuëng jak meureumpok ngon tanyoe ka tuha geuh. Meungadu, ilôn na leupah meunyeusai. Peue meunyeusai? Teulat that sadar geuh. Pakon teulat? Pane na salah mak ngon yah. Lé manyak, nyang na geuteupeue geuh nyan geuyue jaga iték, geuyue jaga manok, geuyue abeuet hantom geuyue. Sehingga geukheun bak mak, "Teusalah droeneuh jameun. Hai ka lheueh kuyue batat keu han katéb, meudeh ka neupoh jameun." Nyan teutuha peugah. Ka neueu lôn batat ka neupoh jameun, meunyeusai. Tapi, aneuëk nyang gét geudidik lé ureuëng chik, peuduli beujih beuna iéleumé, memang bawaan aneuëk miet cit bosan. Jih mantong muda, malah mantong manyak cit bosan. Beurigén ni. Tapi singoh bak saboh saát, sidroe akan iroi mata, "Untông nyan mak lôn. Untông nyan ayah lôn. Meuhan lôn ka teubeuh hana iéleumé, untông gét geujaga." Aneuëk nyang tadidik watée ubeut. Ureuëng chik nyang geugiring aneuëk untuk keubaikan. Pada saboh saát akan teuharu di roi mata teuingat keu jasa mak, jasa ayah. Aneuëk kadang rot mata ubeut mangat lagée seunang jih bah meu'en-meu'en keudeh, lagée hawa jih, tapi bak saboh saát disesali ureuëng chik. Kareuna geuhnyan lagée nyan, maka lôn lagée nyoe. Aneuëk ureuëng jih sukses kareuna gét mak ngon yah. Kareuna lam rumoh tangga sukses dan gagal teugantung tim ses. Ketua tim ses, yah. Ha? Waki, ma. Meunyoe paih tim ses, meunang. Lewat. Meunyoe hana paih tim ses, ka geuh. Hana kursi, hana meureumpok kursi, kuluci. Iga meureumpok kursi deh, iga nyang payah kursi keudè kupi meureumpok. Paih, hana paih tim ses. Maka, ha, teupeuriksa, pakon nyoe sukses, pakon jih berhasil, atau teupeuriksa tim ses paih. Paih tim ses. Ladôm ka jeuet keu tim geuteupeue droe geutan. Ha? Nyang meunan ka jeuet keu yah, ka jeuet keu mak, hana geuteupeue yah mak. Ha. Salah cara didik. Ladôm buah didik, sayang anak, atau sayang anak, tapeukeunal jih keuindahan dunia. Tapeuturi jih mall, tapeuturi keu jih Kentucky, alasan sayang anak. Watée dudoe eumpeuen saja-saja lam ulée. Nyan uroe nyang paih masalah biasa droeneuh ureueng inong. Kamoe ureueng agam, ya, lalo keudroe, meunyo tinggai si aneuk miet keu ureueng inong. Geujeuet meunyoe paih ureueng inong, nyan aneuk paih. Ha, karena ureueng inong pabrik ureueng cit ureueng inong. Cit ka geupeugah meunan, dari manyak saja ureueng inong. Nyang keuinan neupeugah lé Nabi, "An-nisa'u imadul bilad, wa idza fasadat fasadatil bilad." Ureueng inong nyoe taméh nanggroe. Meunyoe reuloh ureueng inong, reuloh nanggroe, reuloh generasi. Meunyoe gét ureueng inong, gét nanggroe. Adak duek hebat ureueng presiden donya jeuet ma teutap inong. Kan? Peue na ureueng watée nyang hayeue-hayeue nyan ma gagam. Na meunan? Aneh na, teutap ma. Peugah hayeue that ureueng agam. Hai, adak beuhayeue that ma geuh inong beuh. Ha. Maka tergantung. Ibu adalah guru pertama. Aneuk nyoe bahasa jih, bahasa, bagaimana bahasa seorang ibu. Makanan jih lagée makanan ma. Nyoe lahé bak ureueng Aceh, nyan makanan kuah pli. Meunyoe lahé bak ureuëng Amerika, makanan peulaén lom. Lahé bak ureuëng Batak, laén lom makanan, laén lom bahasa, tergantung gimana ibunya. Meunan cit pendidikan jih tergantung ibu. Maka, aneuëk nyoe lé Nabi geupeurintah, hargai ibu dua kali harus lebih daripada hargai bapak. Geutanyong lé sahabat, "Soe lôn beubakti?" "Ummak, ibumu." "Soe lôn beubakti, Rasulullah?" "Ibu." Lheueh nyan barô beubakti keupada ayah. Maka na ureuëng geutamong syeuruga gara-gara aneuëk, gara didik-didik aneuëk. Tapi tamong neuraka gara-gara salah didik ni. Ha, geujeuet peugah lé Nabi, ha, lhée macam manusia hana tamong syeuruga, walau na geuseumbayang, walau na geupuasa, walau na geubi zakeuet, walau na geuék haji. Toh lhée macam nyan. Peurtama, rajulun la yu'addibu ibnah. Ureuëng nyang hana geupeurunoe akhlak keu aneuëk. Hana geubi iéleumé akhlak keu aneuëk. Droe geuh na geuseumbayang, droe geuh na geupuasa, aneuëk terbiarkan tidak terdidik, terlantar. Nyan salah satu. Nyang keudua, ureuëng nyang hana cinta keu iéleumé. Hana galak keu iéleumé nyang neuwarisi lé Rasulullah. Hana galak keu ureuëng ahli iéleumé. Nyan la yadkhulul jannah, hana tamong syeuruga. Walau na geuseumbayang, walau na geupuasa, walau na geubi zakeuet, walau na geuék haji. Nyang keulhée han tamong syeuruga lom, rajulun fi qalbihi hasadun. Ureuëng até peundengki, hanjeuet sagai kalon gob seunang, hanjeuet kalon sagai kalon gob meurumpok nikmat, leupah seunang watée kalon gob susah. Watée kalon gob ka keumah rhoi lam parék nyang cok, keumah keuh puah gob teungeut-teungeut geuh, até peundengki. Ha. Maka nyan hal nyang penting, ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab, ilaihi maaf. Nah, terima kasih sama-sama kita ucapkan kepada Yang Mulia Ayah yang telah banyak memberikan pencerahan ilmu berupa nasihat bagi kita yang membantu. Mudah-mudahan apa yang ka Ayah sampaikan malam nyoe menjadi bahan renungan ilmu yang bisa bermanfaat dan mampu kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah, pendengar Radio Mutiara di rumah yang kami muliakan, kita masuki dalam sesi yang kedua, sesi tanya jawab. Sebelum bantuan baca pertanyaan yang sudah masuk melalui SMS, kesempatan pertama kami berikan kepada para hadirin dan hadirat. Barangkali ada yang ingin bertanya secara langsung, kamoe persilakan. Yang ingin bertanya, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang kamoe muliakan Ayah, Ayah Tuhan, yang ka buka pertanyaan bersama. Jadi, na dua boh soal, Ayah, yang keuneuk kamoe tanyong. Yang pertama, pakiban kiat-kiat untuk mengkekalkan ikhlas. Nyan saboh, Ayah. Yang kedua, lagée Ayah sebutkan bunoe, yaitu cerita Haris Al-Hasyimi nyang geupeugah apabila keuneuk ngieng ureuëng ria, nyan keu lôn ureuëng ria. Jadi, watée meunan, Ayah, seolah-olah menimbulkan satu fitnah. Jadi, seolah-olah dengan bahasa lain, Ayah, meunyoe geutanyoe tapajoh bu beureukat di luwa atau di rumoh teuh, le ikeue gob tapeudidik teupajoh. Jadi, seolah-olah tatuka adat nyan untuk poh nafsu, supaya deuh tanyoe loba ikeue gob, sedangkan tanyoe untuk mengekalkan ikhlas. Tapi dalam kondisi yang lain, seolah-olah membiarkan orang lain, istilahnya, menghujat atau melakukan satu keburukan. Seolah-olah mengajak orang lain membuat keburukan dengan hasad kepada kita. Wallahu a'lam. Jazakallahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam. Na lom pertanyaan? Na lom pertanyaan? Tunggu-tunggu. Na ipai dikot tu. Silakan jaroe-jaroe, jaweueb ni. Tolong dulu dah, lupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang dimuliakan oleh Allah, ayahanda rohani kita, Ayah Som, yang kami muliakan kepada Abi Usi, gurée kamoe bersama. Bacut, fenomena perkembangan teknologi yang mewabah di dalam saat nyoe, Ayah. Jadi, lôn kalon aneuk muda, khususnya untuk aneuk muda. Dalam kamoe nyoe pecinta ilmu, ada komunitas pencinta ilmu. Tetapi saya melihat dan kami melihat lebih mencari ilmu secara online. Artinya, kami lebih menekankan mencari ilmu lewat YouTube. Misalkan kami sering menonton YouTube Ayah sendiri. Bagaimana? Pertanyaan saya, bagaimana hukumnya dan apakah dibolehkan menurut syar'i? Yang kedua, konteks yang kedua, bolehkah kita memacu ataupun membuat kita lebih semangat dalam beribadah itu dengan mengharap sesuatu dari Allah? Artian begini, Ayah. Lôn peubuet ibadah karena lôn berharap, misalkan lam gampông, supaya Allah geubri keberkahan padé beugöt. Misalkan contoh. Konteks yang pertanyaan yang ketiga, yaitu bagaimanakah, masa sinambung pertanyaan Teungku yang pertama, menjaga keistiqamahan kita dalam beramal. Karena lôn rasa sendiri dalam beramal, kadang geutanyoe semangat-semangat luar biasa, kadang tidak perlu menunggu menghitung hari, 15 menit kemudian mungkin drop. Lôn kira cukup nyan, jazakallahu khairan, Ayah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada dua droe nyoe na limong boh pertanyaan, Ayah. Yang pertama, mohon pencerahan Ayah, kiat-kiat untuk istiqamah dalam ikhlas. Mohon pencerahan. Ikhlas atau hana ikhlas sangat ditentukan oleh orientasi udép tanyoe. Meunyoe tanyoe udép orientasi teuh ingin dunia lebih sempurna, nyan peunyakét ikhlas, meurusak ikhlas treb bak tanyoe. Tapi meunyoe orientasi tujuan udép tanyoe untuk akhirat, éh na seumangat tanyoe untuk akhirat, éh nan akan mendukung ikhlas. Karena até manusia mu'allaqun ilal mahbub, selalu sulit dipisahkan daripada apa yang disukai. Buet ibadah nyang tapakai untuk tujuan dunia, walaupun nyan taharap dari Allah, teutap geukheun ria. Tabaca surat Waqiah, hawa keu kaya. Hai walaupun jeuet, teutapi nyan hana pahala akhirat. Tabaca ayat kursi keu keubai. Ya, mangat keubai beutôi jih. Ha, hai pat talakée keubai bak Allah, tapi untuk keubai kepentingan dunia. Hana berkaitan sambung keudéh u akhirat. Nyan ria dikeue. Jadi, kon tergantung bak soe taharap geukheun ria ngon atau hana ria, tapi tergantung peue nyang tainginkan dari amal nyan. Meunyoe tainginkan hal dunia, nyan hana ikhlas, ria. Meunyoe tainginkan akhirat, boh ridha Allah atau pahala akhirat, nyan ikhlas. Boh ka. Pajan barô geutanyoe ikhlas? Kiban cara beuistiqamah lam ikhlas? Ukoran jih éh na tarasa peunteng ikhlas nyan. Éh na tarasa sangat beurharga ikhlas nyan. Untuk tarasa beurharga ikhlas, teugantung peurtama ileumèe teuntang akhirat, baik meunyangkot deungon keubahgiaan akhirat atau siksaan. Meunyoe brat teumakot keu akhirat, akan brat ikhlas. Tapi meunyoe orientasi tanyoe udeb keu donya, nyan peue-peue nyang tapeubuet hawa keu donya. Tanyoe gila pujian. Nyan dak tapeubuet ibadat mita pujian sinan. Hawa menjadi tokoh, ada tapeubuet ibadat peureulèe keunan sit. Hanya keu pencitraan sagai tanyoe. Tujuan dunia nampaknya ibadah, tapi tujuan hanya untuk mencari yang lain, bukan pahala dari Allah. Maka peureulèe beu le reunungan, peureulèe beu le tafakur yang berkaitan supaya até geutanyoe cinta akhirat, pikiran tanyoe nyang taingat phon ilèe lheueh maté teuh. Ha, kiban cara kuburan lôn, kiban cara watèe maté lôn, kiban cara singoh lôn uroe akhirat. Nyan target nyoe. Nyan hinan akan mendorong untuk beramal ikhlas. Maka meunyoe hati cinta dunia, ra'su kulli khati'atin, sumber segala kejahatan. Ureueng nyang mita akhirat, insya Allah donya meureumpok. Karena ureueng ikhlas hana geupiké keu nyang dunia nyoe siap bagaimanapun. Yang penting akhirat beugöt. Dunia nyoe teutap ka lheueh geutuléh lé Allah. Lagèe nyang ka sikai hanjeuet keu siharè, siharè hanjeuet keu sikai. Ha. Nyan salah satu. Yang kedua, saran jih. Beuetlah teuntang ikhlas sebanyak mungkin, takaji teuntang ikhlas seluas mungkin, supaya mendorong até geutanyoe untuk ikhlas. Ha. Maka inoe na teupeubuet, ureueng judul teungoh beuet, nyang siar lewat radio. Idéh nyoe ka menyangkut dengan ikhlas. Ikuti, fokus. Ha. Tafokus, tarenungi ata nyan. Nah, supaya sangat membantu geutanyoe untuk tatu'oh ikhlas dan tatu'oh cara membangun ikhlas, mangat watèe tabangun ikhlas nyoe akan gampang ketimbang hana tatu'oh. Yang kedua, menyangkut lagèe sikap peue meunoe Haris Muhasibi. Nyan watèe geukheun ria ureueng nyan kon lagèe ria geutanyoe. Ha, mungken ureueng nyan ureueng tingkat tinggi, geuibadat mantong tinggai geuh mantong keu makhluk nyoe ka geukira ria tinggai. Até geuh meucabeueng. Ha, hai tem sempurna. Karena ureueng yang semakin baik, semakin melihat keburukannya. Geukalon droe sisi kureueng. Seumaken ureueng gèt, seumaken ureueng sempurna, selalu terlihat kekurangan. Ureueng nyang paleng brok, paleng han deuh kekurangan. Tanyoe kan jeuet takalon. Ureueng nyang paleng brok, nyang na deuh bak geuh nyan cit brok gob, brok droe hana deuh. Nyang meunan? Nyoe kan? Salah droe hana teurasa, nyang cukôp meurasa keu salah gob. Tapi, watèe ureueng beurubah meunjadi baik, gobnyan han deuh salah gob. Nyang deuh keubaikan gob, lheueh nyan deuh keuburukan droe. Ureueng nyang ka lagèe tingkat nyan, gobnyan nyang na deuh keukurangan geuh. Nyang membuat gobnyan tawadhu, nyang membuat gobnyan semakin berusaha sempurna. Ha, manusia yang jahat, yang tidak baik, han pernah sulit merasa diri kekurangan dirinya. Begitulah Haris Muhasibi. Nah, boh ka. Saboh teuk. Bukan watée tanyoe tapeubuet keujahatan. Ai, kon, tapeubuet keubaikan. Tapeuubat droe teuh. Lagée ureuëng peuubat ria. Ha, trok bak tingkat untuk geupoh ria, geupeubuet sesuatu nyang menjatuhkan marwah. Nyang hareuem hanjeuet tabi, bék bak tapeuubat ria ngon ata hareuem, nyan geularang. Nyoe kon buet hareuem, teutapi menurunkan marwah. Na sidroe ureuëng nyang ria, peutimang that mong, peutimang keubeusaran keutokohan, geurasa droe geuh até nyoe brat that peutimang mong. Sehingga sulit. Ingin peuleumah bak manusia untuk cari keuhebatan bak manusia. Untuk geupoh nyan geulakukan sesuatu nyang bertentangan ngon keinginan nafsu. Geujak keudè kupi geuduek-duek inan. Geupeugah khém tapi kon khém hareuem. Nyan jeuet. Untuk ureuëng teungoh peuubat droe jeuet. Tapi bék hareuem sagai. Padahai buet nyang menjatuhkan marwah tidak boleh. Tetapi nyan demi geupeuubat peunyakét, jeuet. Karena kondisi peuubat peunyakét nyang leubeh berbahaya daripada geulakukan atra nyan. Peureuseh meunoe deh. Tanyoe teungoh taduek-duek taplah pruet teuh, jeuet. Na hareuem. Taplah-plah pruet. Teubiet darah-darah droe tacop lé lom keudroe. Hareuem nyan, peumeudarat droe. Ma watée payah operasi na peunyakét, na hareuem lom. Hana hareuem, karena na hajat. Watée hana hajat hareuem, watée ka na hajat hana. Pakon hareuem? Karena untuk kebutuhan peuubat. Meunan cit di dalam sistem mujahadah. Sehingga na trok tingkat kheun ahlul asyrar. Bak geusöm droe geuh bék ria, bék mita pujian bak manusia. Kadang-kadang geupura-pura jieb arak. Hai geucok bak kaca arak, geupasoe ié biasa. Kaca-kaca arak. Ha, supaya geuhnyan mangat bék ria, até geuhnyan gadoh mita-mita pujian, geupeubuet atra nyan. Tapi ié nyang geujieb nyan kon arak ubé buet, nyoe arak ubé buet hareuem cit. Man na lagoe tapeugah, paki eunteuk meudosa gob keu geutanyoe. Hai. Barô hanjeuet tapeubuet gara-gara tanyoe peubuet meudosa gob, buet nyang hana geupeurintah lam agama. Meunyoe buet ka geupeurintah lam agama, hanjeuet tahentikan buet nyan deungon alasan timoh sikap ureuëng berdosa teuilawan nyan atau sikap-sikap nyang hareuem. Ha, ladôm kana peugah nyan bék tapeubuet nyan eunteuk pane na yue pat eunteuk. Dosa gob-gob gara-gara nyang peubuet. Nyan jeuet peugah aju alasan meunan. Payah kalon buet peue ilée. Buet peurintah lé Allah. Amar ma'ruf nahi mungkar geupeurintah lé Allah. Ha. Meunyoe buet geupeurintah lé Allah, dudoe jih ipeubuet dosa, asai dosa nyan hana leubeh rayeuk daripada mungkar nyang geutanyoe tam, nyan hanjeuet keu alasan hentikan peurintah Allah. Ha. Hanjeuet tapeujeneral, tapeugah alasan meunoe, peue tapeubuet nyan dosa gob-gob tu. Maka dudoe hana jadeh tapeubuet nyan. Bék meunan bagi lé, buet nyan peue lé. Ya, meunyoe ata geupeurintah lé Allah, nyan hanjeuet pakai alasan gob berdosa. Karena buet peurintah nyoe meunyoe nyan tapeugah alasan, ka keuh han jalan peurintah. Sabe-sabe na alasan. Nyan watée kayue jih keubaikan yue pat keuneuk, ka keuh ka iem ju keudeh. Meuiem-iem teuma-teuma tu. Sapeue hana jalan na alasan sabe-sabe. Ha. Nyan pulo. Oh, mita iéleumé lewat online. Lam tanyoe mita iéleumé, meunyoe dari jameun kon, phon, gurée keu gurée. Langsong interaksi deungoe ngon punyueng. Masa Rasulullah, padahai na kitab, meu Quran pih bak peuleupeuek kurma geutuléh. Dudoe, tapakèk kitab, ya. Tabaca kitab. Imam Ghazali nyoe, nyoe Imam Ghazali pajan geuh ka. Ka jameun ka hana geuh. Tapi, watèe tabaca kitab geuh nyan, nyan lagèe tabeuet bak geuh nyan deh. Tapi syarat, beu lagèe geuh nyan maksud tapeugah. Bèk peugah ia nyan meudeh, dia tapeugah peue laén tu. Ha. Maka, uroe nyoe na fasilitas laén lom, reukaman. Ngeureukam tadi ngon rot punyueng. Malam nyoe, malam nyoe droeneuh beuet peue langsong bak lôn? Nyoe. Pane langsong. Bak mik, Pak E. Kan sumik deungoe pane langsong lôn, tapi neuteupeue dari lôn kan? Kitab nyoe tateupeue dari Imam Al-Ghazali kan? Jeulaih ileumèe jih, silsilah jih. Arti jih, dudoe jeulaih gurèe jih. Beuet bak online, saban cit ngon kitab. Tapi beujeulaih silsilah ileumèe jih lé. Jadi ileumèe pat lé geucok. Maka hanjeuet ureueng nyang hana muphom geuteu'oh beda ileumèe geujak beuet bak atra nyan. Roh salah jih ubat tu. Ha, bak geumita ubat darah rendah, roh meujieb darah tinggi. Ubat darah tinggi. Nyan meuninggai tu. Hai, mumang karena darah tinggi, tajieb ie kupi phek ngon boh manok, han teutrok dah. Meunan cit bak mita ileumèe bak online, macam aliran na inan. Macam aliran sesat na. Meunyoe hana gurèe, nyan bahaya. Ha, karena hina meujampu mandum-mandum. Malah teuga ata gob ngon ata geutanyoe. Ha, i gob ka leubeh geuncat. Geutanyoe tinggai likot. Ha, sehingga meurumpok ata gob. Jadi, mita nyan saban lagèe nyoe. Asai silsilah ileumèe beujeulaih, aliran ileumèe beujeulaih, beubeutôi-beutôi aliran Ahlussunnah wal Jamaah nyang meusambong keudeh bak Rasulullah. Cuman geutanyoe ureueng nyang biasa, payah tatanyong bak gurèe, "Nyoe gurèe nyoe kiban, jeuet tabeuet? Pat turonan ileumèe geuh nyan?" Nyang bèk roh tameugurèe ileumèe hana jeulaih keuturonan jih bak keudeh bak Rasulullah. Ha, hai sabe tapeugah, ileumèe hana jeulaih keuturonan, persis lagèe ureueng hana jeulaih keuturonan. Hana jeulaih turonan. Ureueng hana jeulaih turonan, meunyoe bahasa Aceh geukheun keu haram jadah. Ya kan? Ha, ileumèe bèk simoe haram jadah. Ha, beujeulaih turonan sampai trok bak Rasulullah. Nyang geukheun ileumèe nyang geujaga silsilah lé ureueng Ahlussunnah wal Jamaah. Nyang ka lheueh teujaweueb nyang keudua, taibadah taharap sesuatu nyang sifat duniawi, teutap ria, walaupun hana berdosa. Tapi na ria nyang berdosa. Hai tabaca surah Waqiah, ka geupeugah fadilah surah Waqiah mudah rezeki. Tabaca surah Waqiah, karena ka geupeugah fadilah mudah rezeki, tujuan keu mudah rezeki. Dan rezeki nyan hana berkaitan untuk kepentingan akhirat. Nyan mantong, cuman ria nyan walaupun boleh, karena ka geuizi lé syara. Cuman taseumbahyang untuk tujuan kemudahan rezeki, nyan dosa teuh. Malah meunyoe phon kon nyan tujuan cit, nyan pendapat han sah seumayang nyan. Teugohlom tateukubi kan nyan niet teuh. Hana ikhlas. Ha, nyan ria. Jadi, ukuran ria kon bak soe talakée, kon bak soe taharap. Ukuran ria, ukuran jih bak peue nyang taharap. Meunyoe taharap nyan keupeuntengan duniawi, nyan ria. Walaupun taharap nyan bak Allah cit. Meunyoe taharap nyan pahala akhirat, atau taharap ridha Allah, nyan ikhlas. Cara untuk istiqamah lagi beramal. Istiqamah dalam beramal. Tanyoe tateupeue bahwa tanyoe gadôh istiqamah dalam beramal karena gadôh seumangat. Jeunuh. Trok beu-o. Ha, kan trok keurôi beu-o nyan, ka hana tasaja trok beu-o. Teuh, jeumet-jeumet ka trok beu-o. Geuseu'um ék manok keunoe. Telepon seumangat keudeh, lé nyan beu-o. Watée geuneuk peubuet ibadat, watée mulai peubuet ibadat, sang geupiôh-piôh lé. Watée geupiôh, sang hana geuneuk peubuet lé. Geubeudôh takalon. Peue sabab ata nyan gadôh? Gadôh geutanyoe kareuna han sép khauf dan raja. Ha, tanyoe gadôh seumangat kareuna hana nyang tatakuti dan han sép nyang tagalak. Tanyoe barô beuseumangat di saat na masa depan nyang tanyoe takuti dan na masa depan nyang geutanyoe galak. Éh na brat tatakuti, éh nan brat seumangat untuk taseulamatkan droe, éh na brat tagalak, éh nan brat seumangat untuk tadapati. Nyoe geutanyoe keu syeuruga pih hana galak teuh. Keu nuraka pih hana that yo teuh. Nyan wajar patah seumangat. Tapi nyoe brat yo, udeb seumangat. Ureuëng teungoh sakét, hai meukeubeudoh pih, bu payah tatuleueng. Meunyoe brat yo, teuga geuh. Hai pulo, hana neukalon nyoe daerah lôn, nyoe contoh teuh konflik jameun. Bak geujak lam glé ka deuek geuh, payah randai ribu. Randai hai umen. Peue meunan ideh lauteun. Ka deuek, ai seurang. Ai seurang, ai itiek dum-dum tu. Tiep meriam deh. Aduh, kamoe roh-roh na bu. Tudoi reumpok di ureuëng pih randai. Bu hai meumeumah pih. Tidok leumah. Puwoe keunoe gampông ipeuduek. Dudoe ipeugah teuntra ka trok. Geubeudôh, plueng ju likot. Budoe tarandai bu hai, tapi watée kaya geuh hana meuné teunaga. Meunan cit tanyoe. Meunyoe bri iya dikeue neuraka, nyan beu-o-beu-o gadôh. Hana alasan. Meunan cit meunan brat galak. Brat galak keu syurga. Nyan pih hana alasan, akan jeumot. Cuman bak tapeugalak droe deh, beukayém tadeungoe, beuleu iéleumé teuntang nyan, beuleu tareunungi ata nyan. Meunyoe geutem peuleumah, siat mantong ka beureh. Jeuet peugah meuseu geupeuleumah, siat mantong bidadari lam syurga. Bri geupeuleumah. 5 detik mantong geupeuleumah, bék siminét. Takalon kondisi bidadari lam syurga, takalon geupeugah kiban kondisi syurga, siteungoh minét mantong. Nyan uroe nyan han tapiôh-piôh, tapuasa sabe-sabe. Malam hai tem teungeut taibadat sabe-sabe. Leupah hawa takalon kondisi beudak jeuet tanyoe beu syurga nyan. Cuma na peuleumah, nyang leumah bak geutanyoe ka tai donya nyoe. Geupeu nyan takalon sabe-sabe, ka wajar nyan teuingat. Ngon teupeu nyan ipeugah. Tameungon ngon ureuëng péng lam ulée, sabe-sabe ipeugah péng bak geutanyoe, geutanyoe roh keunan. Ya? Nyan, ya kan roh lam teumike. Cit tameungon ngon ureuëng nyang seumangat ho laén, laén lom seumangat nyoe. Ha, sangat tergantung peue nyang itamong lam peurasaan, lam jiwa tanyoe. Maka, payah geutanyoe tingkatkan khauf dan raja dan mujahadah, mita cara supaya rasa takut kepada siksaan akhirat semakin kuat, rasa galak ke syurga semakin kuat. Watée brat galak, apapun akan takorbankan dan han akan patah seumangat. Watée taingat, udeb lé seumangat lom. Tapi meunyoe ya teutan galak tapi hana, nyan insya Allah ya, le teungeut ngon jaga. Terima kasih atas jawaban, ya. Nah, pertanyaan. Silakan. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Ayah, lôn keuneuk teumanyong, kamoe keuneuk teumanyong, nyang Ayah peugah bunoe bahwa lhée macam ureuëng nyang tamong nuraka, teumasok ureuëng nyang hana bi adab keu aneuëk. Tetapi sidroe ureuëng agam atau kepala rumah tangga tidak mendidik anak dan isterinya kepada ilmu agama atau adab, gadoh ngon buet donya, contoh jak u blang dan masalah jak beuet dan jak beuet nyan hana geuturuti. Tetapi masalah ilmu dunia, S1, S2 tamat. Sementara ilmu agama untuk kadar fardhu ain hana lepas. Kiban ayah ureuëng agam nyan? Jadi seorang suami peue na brat dosa peue hana? Yang kedua, kiban dosa ureuëng agam nyang hana bi pendidikan terhadap aneuk dan keluarga termasuk istri? Yang kedua ayah, pertanyaan jih, bagaimana hukum Islam terhadap percangkokan organ tubuh? Uroe nyoe kamoe nyang sakét ginjal ataupun mata atau jantong, rencana dicangkok jantong. Sementara nyang jantong nyang dicangkok nyan kadang-kadang kon hana tateupeue jantong nyan peue keuh jantong ureuëng Islam atau non-Islam, karena nyang taoperasi nyan kadang di luwa nanggroe. Kiban hukum percangkokan organ tubuh nyan, ayah? Terima kasih, ayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tolong operator ni, waktu na 470. Minggir kai luwa agak jauh bacut. 470. Tolong bagah. Empat, tulông muda Umi, nyang keempat. Tulông muda. Ha, tulông. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayah, lôn keuneuk tanyong, tapi luwa daripada tema tanyoe tapeugah bunoe kan. Peue sunnah tanyoe tacôm keuning mayat? Ataupun memang harus? Ataupun memang jeuet na? Nyang saboh teuk, Ayah. Seorang muslimin mantong ngutang, mantong ngutang, ya. Apakah saboh penghinaan di mata Allah? Nyan mantong, ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada dua droe, na dua pertanyaan. Yang pertama, Ayah, kiban dosa sidroe suami atau ayah nyang hana bi adab keu aneuk dan istri, sementara beliau lalée dengan kehidupan dunia, jak u blang, mita S1 dan sebagainya. Rumoh tangga Islam na aturan Islam. Mulai phon pernikahan nyan adalah sunnah, yaitu aturan Islam. Di saat tatamong rot pintoe syariat agama, watée trok u dalam lewat pintoe syariat, watée trok u dalam harus meusyariat cit. Pintoe geurbang rumah tangga tamulai adalah dengan pernikahan. Nyang hinan harus sesuai dengan syariat. Meunyoe hana, berdosa. Di saat berumah tangga, lam Islam geuatur kiban posisi suami, kiban posisi istri. Di saat ka na aneuk, pakiban posisi aneuk. Masing-masing na hak dan kewajiban. Suami na hak dan menjadi kewajiban bagi istri, istri juga na hak yang menjadi kewajiban bagi suami. Juga sebaliknya, suami juga na hak dan kewajiban. Salah satu jih tugas suami menyelesaikan ilmu istri. Di saat ureuëng inong gohlom na iéleumé nyang fardhu ain lé Allah, nyan wajéb tanggong jaweueb ureuëng agam bri iéleumé. Hana geupeuglah iéleumé nyan, ha, nyan dosa ureuëng agam. Teubiarkan istri geuhnyan hana geuh iéleumé peureulée. Nyan itamong geutanyoe lam dayus. Tabiarkan. Dalam persoalan kehidupan, iéleumé nyoe lam Islam na dua macam. Na iéleumé nyang menyangkut deungon nyang fardhu ain, na iéleumé fardhu kifayah. Iéleumé fardhu ain, iéleumé nyang berkaitan ngon ibadah, juga berkaitan ngon kehidupan. Iéleumé fardhu kifayah juga na berkaitan ngon ibadah, na berkaitan ngon kehidupan. Tahapan jih beubeutôi. Fardhu kifayah menjadi berpahala apabila dilaksanakan lé ureuëng ka selesai fardhu ain. Fardhu kifayah menjadi dosa apabila dilakukan lé ureuëng nyang gohlom selesai fardhu ain. Maka, tahapan nyan nyang peureulée geujaga lé pimpinan rumoh tangga. Karena tugas pemimpin rumah tangga, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Soe keluarga? Istri dan anak. Tanggong jaweueb suami, beuban nyang geupeuban lé Allah, nyan peurumoh nyan nyang ka pasoe lam syeuruga. Tugaih. Nyan ineuk u nuraka, nyan payah uroe ngon geulawa. Nyan tugaih, fungsi suami. Untuk tamong syeuruga, phon ilée iéleumé fardhu ain. Ha, iéleumé fardhu kifayah nyan tahap nyang keudua. Selain daripada kewajiban-kewajiban nafakah nyang laén. Mak sidroe ureuëng inong nyan gobnyan tanggong jaweueb terhadap aneuëk. Tapi hana tanggong jaweueb terhadap lakoe. Meudosa, ipeubuet salah lé ureuëng inong, meudosa lakoe. Tapi salah ureuëng agam hana tanggong jaweueb peurumoh. Paléng tanggong jaweueb lagée tanggong jaweueb ureuëng laén keu ureuëng laén lam hai nyan, itu amar ma'ruf nahi mungkar. Tetapi hana kewajiban khusus. Karena pemimpin adalah suami. Maka lam rumoh tangga peureulée iéleumé meurumoh tangga. Nah, uroe nyoe krisis di kalangan umat Islam, kadang-kadang peduli iéleumé tentang ibadah, tuwoe tentang iéleumé yang berkaitan dengan kehidupan, termasuk iéleumé di dalam kehidupan rumah tangga. Sehingga uroe nyoe teuntông lam rumoh tangga han tatu'oh peutupat karena sama-sama hana iéleumé atau sidroe na sidroe tan. Ha. Keu lheueh buet kon iéleumé peutimang, peutimang peurasaan. Hék nyang paleng buet lam donya nyoe, nyang paleng hék, buet nyang paleng hék lam donya nyoe nyang keuh bak peutimang peurasaan. Nah, nyang keu lé ureuëng peugah, leubeh gampang, peue kheun, menjaga perusahaan daripada menjaga perasaan. Jadi, hék that bak peutimang peurasaan. Peurasaan ureuëng nyoe meunoe, peurasaan ureuëng jéh meudeh. Tapi meunyoe na agama, "Fa idza tanaza'tum fi syai'in faruddu ilallah war rasul." Apabila terjadi konflik dalam saboh perkara, kembali kepada konsep yang dipeugah di Allah dan Rasul, selesai masalah. Nyoe ta-eu teuk dawa meukeupong. Salah droeneuh, nyang salah ureuëng laén teubi-teubi. Salah meunurot peue? Meunurot agama kon, meunurot iéleumé kon, meunurot peurasaan masing-masing. Karena hana iéleumé lam rumoh tangga. Sehingga hana jelas hak dan kewajiban. Hana rumus di dalam menyelesaikan konflik. Konflik setiap saat sampai hancur kadang rumoh tangga. Atau kon meunan, menderita. Teuntang nyang pagan, Lakoe peugah menderita gara-gara peurumoh, peurumoh pih menderita gara-gara lakoe. Kok menderita ku ngon gobnyan, kok susah ku ngon gobnyan. I lakoe pih, kok menderita ku ngon jih, kok susah ku ngon jih. Watèe tapeuriksa soe, soe salah. Nyang salah meunyoe tanyong bak ureueng nyan, teutap ureueng laén. Hana salah droe. Nyang salah orang lain. Makanya hal yang penting. Yang kedua, persoalan cangkok. Persoalan cangkok nyan ka lheueh bahas dari awai. Dari awai. Nyan tergantung hajat dan meularat. Oh, meularat ureueng, meunyoe ata ureueng maté hana pat lakèe idin. Nyoe ata ureueng udép jeuet lakèe idin, tapi bèk meularat droe. Oleh nyan peuglah meularat gob leubeh rayeuk. Cuman persoalan ata ureueng kafé ngon ata ureueng Islam, persoalan Islam ngon kafé kon persoalan jantong, persoalan fisik nyan. Nyan persoalan akidah. Ha, watèe tapinah jantong, nyan kon berarti akidah-akidah Minang. Ha, jadi hana kaitan. Persoalan akidah, persoalan rohani. Persoalan pencangkokan, persoalan jasmani. Jadi berbeda jih. Hanjeuet takaitkan. Ha, hana berkaitan keunan. Dia pula dah. Oh, persoalan com keuneng manyèt, seubeuna jih meunyoe nyang na teuingat lôn tuan, karena ureueng maté nyoe peurasaan geuhnyan saban lagèe ureueng udép. Peue nyang geuseunangi watèe udép, geuseunangi watèe maté. Ureueng maté nyan teulalu gobnyan na kontak terhadap peue nyang talakukan lé geutanyoe. Geutanyoe sagai hana teupeue teuntang gobnyan. Di ureueng ka maté nyan geupeugah, meunyoe trok ureueng jak ziarah keu gobnyan meunyoe ngon geulagèe seunang di donya, rasa seunang. Trok aneuk meunan. Maka peue nyang dilakukan nyan teutap na kontak. Maka kebaikan nyang nyan adalah sebuah sikap baik nyan nyang dilakukan watèe udép juga harus dilakukan watèe maté. Nyang hana jeuet tabi bu keu sagai. Geujeuet jak bak kubu beuet saleuem, kan? Yue bi saleuem keu gobnyan, trok ngon. Nyan saban teucerita lam kitab, kondisi nyan terasa walaupun ureueng ka geuwoe bak Allah. Jasad sagai hana roh, tapi hana lé roh sajan, tetapi roh tetap kontak lewat jasad. Karena nyan, meuntée teungoh lam kebaikan. Ureueng mutang peue na hina bak Allah? Meunan? Nyoe nyang peutanyaan. Geumutang peue na hina bak Allah? Nyang reundah ureueng meulakèe. Ya. As-sa'il. Geujeuet peugah lam hadis, meunyoe ureueng iteupeue peue rahasia bak meulakèe, sungguh han akan meulakèe. Akibat hana gèt bak kuat meulakèe. Meunyoe iteupeue peue faedah keuleubehan bak memberi, manusia berlomba-lomba memberi. Fadilah dan keuleubehan jih. Ha, nyang lagèe nyan geupeugah lé Nabi. Mutang. Nyan mutang nyan tergantung kasus. Meunyoe mutang nyan dalam hal nyang gèt, pane hina bak Allah. Tanyoe na aneuk di rumoh, bèk deuk ih tamutang demi untuk berbuat baik kepada keluarga. Pane hina, ka mulia bak Allah. Nyang hina, bah beudeuk inan, bah beukeumah inan. Ha. Jadi tergantung keupeue tamutang, pakon tamutang, peue seubab tamutang. Ladôm kon tamutang bak tapeucrok donya, tamak. Hai tabloe kontan kareuna hawa teuh tamutang. Bajèe kon bajèe peureulèe, lamari ka peunoh. Payah tameutu'ot teuh tato. Hama hai lôn kunci. Tatamah lé laén mutang. Nyan hina bak Allah nyan. Kareuna tabzir, tamak. Mutang kareuna dorongan tamak hina, jadi payah kalon kasus ilèe. Tergantung beda kasus, beda nilai. Ha. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, pendengar Radio Mutiara di rumah yang kami muliakan. Untuk kesempatan malam nyoe, tapadai 'oh noe pengajian dan sesi tanya jawab bersama ayah. Kamoe lakée maaf barangkali mantong na pertanyaan tetapi hana sempat dan na pertanyaan